daut Licht sennen un daut Solt sennen en dise Welt, soo aus wie von die daut kjrieen doonen. Dankscheen fa wäa du best un dankscheen fa diene Help. En Jesus sienen Nomen. Amen. Amen. Good morning, everyone. It's good to see you. It's goot, junt to seenen, saul ekj sajen. Vondoag de topic es Jnod un Fräd. Un mol seenen, woo goot ekj kaun Jnod opp Dietsch äwasaten, ooda von grace no Jnod. Mie spieet sikj soo opp Enjelsch, daut Wuat grace, daut sikj met aundasch äwasaten aus Jnod. Oba ekj wull doawäajen proowen. Ooda waut sajcht grace opp Dietsch? Waut wudd jie sajen? Es daut Jnod? Jo? Een poa Menschen jleewen jo, okay. Ekj wist nich, nä. Daut es waut ekj docht. Opp Enjelsch es daut met aundasch, nich? I mean, opp Enjelsch, wan see räden dan von grace, dan sajen see noch mol, "Let's say grace." Wan see bäden wellen, dan sajen see, "Let's say grace." Well wie Jnod sajen. Opp Dietsch saj wie nich soo daut, nich? Wan wie wellen bäden fa ons Äten. Ooda opp Enjelsch sajen see noch mol, "By the grace of God." And, ooda, "Let's show him some grace." Well wie dän some Jnod wiesen. Ekj hab daut noch nie nich opp Dietsch daut jehieet, oba soo, ekj weet nich, nä, krakjt waut daut opp Enjelsch, opp Dietsch woat äwasaten, oba well wie mol proowen. Dise Wäakj es eene interessaunte Wäakj jewast, met aundasch aus waut ekj jewant sie. Un eent es, nu hab wie hia wada Kjoakj bennen. Ekj jleich daut, ekj wada hia soo bennen, daut es waut ekj jewant sie. Oba de Steela, dee sitten gaunz aundasch nu un nu sitt sikj daut gaunz aundasch fa mie hia bowen. Oba een aundret Dinkj es, wie haben noch väl aunjegonen, haben een Deel Dinja, wie haben eene drocke Wäakj jehaut. Diedrich un Elizabeth, dee jlikj sent hia nich, von dise Morjes. Diedrich haud eene Operation jehaut, emergency operation. So, dee deit recovering von daut. Dee haud Nierenstein. Un so, daut es eene interessaunte Wäakj jewast. Un mie von dee met es Dick Unruh, waut hia emma prädjen deed fa mearere Joa trigj. Ekj weet, eemol dan säd hee, hee wist nich, nä, von waut hee räden sull. Un soo, hee säd, vondoag woa jie bloos een salad kjrieen. Een bät von dit, een bät von daut. Un dan woa wie daut aula derchenaunda un dan veleicht kjrie wie doa noch waut von. Soo, jo, mie daut met vondoag. Soo, wan ekj von grace and peace räden doo, daut es something waut mie fälen deit. Veleicht daut needichste von aule junt hia soo. Krakjt soo needich ooda needja. Soo, dise Bootschoft, daut es een reminder to mie selfst, waut mie fälen deit. Un soo aus John aul säd daut, Paulus, dee sajcht emma, Jnod un Fräd sie met junt. Jnod un Fräd von Gott sie met junt. Sea väl von siene Breew. Soo, waut es Jnod? Daut es en de Bibel 156, von onjefäa 156 Mol sajcht daut Jnod en de Bibel. Soo, daut es waut sea Besondret. Soo, waut es Jnod exactly? Ekj wudd jleichen von junt to hieren, jieda eena, wan ekj junt bloos opp de Gauss haud bejäajent un junt froagen deed, waut es Jnod? Ekj wudd sea nieschierich sennen, waut jie hauden fa een Auntwuat jejäft. Oba Jnod, soo aus eena daut sajen deed, es, daut es eene Krauft. Oba daut es mea aus bloos eene Krauft. Daut es een action, oba daut es mea aus bloos een action. Daut es een mercy, oba daut es mea aus bloos een mercy. Jnod es frintlich sennen, oba daut es mea aus bloos frintlich sennen. Jnod es waut passieren deed, Joa Numma 1 en dit Welt, ooda daut in history, daut es een historic event, waut mol passieet es, oba daut es mea aus bloos daut. Jnod es een Jeschenkj, oba daut es mea aus bloos een Jeschenkj. Jnod es een Woakj, oba daut es mea aus bloos een Woakj. Jnod es Jesus. Hee es aul von dise Dinja. Jeschenkj, een Woakj, eene Krauft, kindness, virtue, action. Jnod es Jesus. Un ekj well seenen met junt to explain waut Jnod es, waut daut meent. Numma 1, Jnod es een Jeschenkj. Daut es een Jeschenkj, waut wie ons nich vedeent haben. Soo aus John aul säd, jieda Morjes dan hab wie een nieet Jnod. Jeft Gott ons een nieet Jnod. Jieda Morjes. Dit Jeschenkj, daut es waut ons jejäft es, waut sea väl jekost haft, nich? Un daut räakjen wie sea väl. Dise Wäakj, wie hauden eene Care Group bie ons Hus. Un dan passieed waut, waut ekj docht soo, daut, dit es bloos een kjlienet Bilt von Jnod. Wie doonen emma Turns nämen, toopkomen, derch de Wäakj, toom studieren. Oba eenjemol dan doo wie bloos schaufen. Soo dit Mol wia daut bie ons, wua wie ons Care Group doonen en ons Hus kjrieen un doo wie schaufen. Daut nant sikj een Work Night. Un soo ekj muak mie waut reed bie ons Launt. Wie wullen waut groote Beem dolschnieden. Soo wie deeden some Beem, waut 60 Joa oolt wieren, ooda eenawinjs, must wie dol aufsäajen. Un dan tus, bie ons tus bennen deeden de Mumkjes uk schaufen. Un aus ekj no Hus kjeem un wull een Snack haben, ekj un de Mumkjes, dan säd Christina to mie: "Kjikj mol en ons Koma nenn." Okay. Un ekj wia doa un kjikj en Koma nenn. Oh, daut wia haulf soo voll aus daut ea wia. Un wia aules schmock oppjeleent un de Peanuts Butter wia aula aun eene Städ un dit wia aula aun eene Städ un aul daut, waut doa veleicht utjerant wia, daut wia wajchjeschmäten. Un hauden de Mumkjes aules utjeriemt, reinjewoschen un trigj nenjedonen fa ons. Un daut räakjent miene Mumkje sea väl. Un soo, daut wia eene Jnod, waut dee ons wiesen deeden, een Jeschenkj, waut dee ons jäwen deeden, wua wie sea dankboa fa sent. Un daut kost een kjlien bät, nich? Daut wia nich bloos fa free un sonst. Daut kost dise Menschen Tiet, dis Care Group, waut wie haben. Un wie motten ons een bät deemootjen, nich? Wie motten nich nenloten en ons Koma nenn, toom seenen, woo daut loten deit. Un miene Mumkje haud daut aul enorm fein, enorm schmock. Ekj deed mie broos daut wia, oba daut wia nich soo väl bäta. Un soo, waut dee deeden, es, dee neemen daut Oole rut, deeden daut organisen, un deeden ons nich judgen doafäa, nich, woo daut loten deit. Hieet sikj bekaunt, nich? Daut es, waut Jesus deed fa ons. Dee kjeem en ons schwienschet Läwen nenn, muak daut rein, un deed ons nich judgen doafäa. Soo, de Care Group, dee haft waut aunjewäsen, soo näakjstet Mol, wan wie haben, sellen onse Closets aula nu gonen un derchgonen. Dan woaren see nich mea komen, veleicht. Oba dit es, waut Jesus jedonen haft. Dit es een kjlienet Väabilt von Jnod. Wuarom es Jnod nu groots important fa mie? Wuarom feel ekj mie soo, wie kjennen von Jnod un Fräd räden vondoag? Es mie fält daut, daut saj ekj aul. Wie haben dise latste poa Wäakj, sent doa dree Miscarriages jeworden. Wie haben een Baby begroft, ieejistren, jlikj wia daut. Un dan, soo aus ekj aul säd, Diedrich wia en de Hospital bennen. Dee must een emergency surgery haben. Un Sandra, siene Dochta, dee wia uk eene Wäakj trigj, waut emma daut wia, un must uk emergency surgery haben. Un toom hieren un seenen, waut dee fa Weedoag derchgonen doonen, meistens daut, daut es nich väatostalen. Un Miss Clausen, waut de Baby veloaren haud, dee haud uk soo väl Weedoag jehaut. Ea de Baby jebuaren wia, aus de Baby jebuaren wia, un nu, aus wie musten daut Baby begrowen, sea väl Weedoag. Soo, doa sent sea väl Weedoag hia en dise latste twee, dree Wäakj passieet. Un dan, en Medd von aul daut, hab ekj noch miene Struggles, waut ekj hab. Mie späat sikj daut uk eenjemol soo, daut es aula, kjemt aula too väl opp eemol. Ekj weet, ekj sie noch mol soo aun. fa eene lange Tiet, daut aules ea noch fein gonen un opp eemol dan spieet sikj soo, nu kjemt daut en groote waves, nu kjemt daut aul opp eemol nopp. Soo, ekj feel mie soo, ekj sie wiet hinjen en miene Oabeit, waut ekj sull doonen bie de Oabeit. Ekj feel mie soo, ekj sie wiet hinjen en de Kjoakj benn. Doa sent doll Dinja bie de Kjoakj, waut doa fälen doonen. Fa Biespel, wie haben 18 junge Menschen, waut dee deeden, ooda 20 aules toop, waut dee deeden no de Klaussen komen. Un daut sent aules junge Christen un dee fält Tiet, dee fält Help, dee fält Discipleship, dee fält Brudaschaft, Sestaschaft, ooda waut emma, dee fält Tiet. Un ekj feel mie soo, ekj hab nich jenuach Tiet. Dan, ekj sie hinjen bie de Oabeit, ekj sie hinjen en de Kjoakj, dan es doa noch miene Famielje, nich? Dan spieet sikj mie soo, ekj sie ea noch wiet hinjen aus een Voda en miene Famielje benn. Soo, daut wieren twee Uagenblekjen trigj, aus mien ieeschtet Kjint soo kjlien wia. Un nu es et aul 11 Joa oolt. Un dan feel ekj mie soo, hab ekj jenuach jedonen? Hab ekj jenuach Tiet met de Famielje toop jehaut? Wäajen dee wausen soo sea bosich. So, I don't know. Sie ekj de eensje, waut sikj dit feelen deit? Ooda jeft et noch mea Menschen, waut sikj dit feelen doonen? Doa wia dus een Maun, well, woa wie ieescht en de Bibel kjikjen, ea wie räden doonen von Hudson Taylor, oba Paulus, dee rät sea väl von grace and peace. Paulus, dee haud sea väl Loden, sea väl Kjoakjen, sea väl responsibilities, waut dee haud, oba dee haud Gott siene Jnod un Fräd. 2. Korinta 4, Varsch 8, daut sajcht doa: "We're pressed on every side with troubles, but we are not crushed. Perplexed, but not driven to despair." Wie sent, daut sajcht doa soo, wie sent von aule Wäajen rom ons, woat ons met Trubbels bedrekjt. Oba wie sent nich tweijedrekjt. Wie sent veleicht confused, perplexed, vedreit, ooda weeten nich mea, woo daut saul, oba wie haben Hopninj. Wie haben Hopninj. Jistren, ooda wia daut ieejistren, weet ekj nich mea, daut es aula toop een Dach. Wua wie de Baby begrowen deeden, doa wieren de Kjinja, dee roaren ea noch sea. Un daut jaumad mie sea. De Elren, dee deeden uk, I mean, just de elre Mana un Frues, waut doa wieren, deeden uk roaren. Oba wie roaren, wäajen wie haben eene Hopninj. Ekj weens. Daut es eene sea truarje Sach, wan eena mott een Mensch begrowen ooda een Läwen to Enj kjemt. Oba en Jesus, dan hab wie eene Hopninj, wua de Tronen, waut wie roaren doonen, daut sent truarje Tronen, oba daut es uk noch joy. Daut es eene Freid, waut eena nich kaun explain, wäajen wie weeten, dit es nich daut Enj. Wie haben eene Hopninj. Oba dise Kjinja, dee motten daut noch lieren. De Kjinja, dee haben veleicht noch nich krakjt de Hopninj, ooda kjennen daut noch nich gaunz soo fein vestonen aus wie kjennen veleicht, daut dit meent noch nich, daut dit de Enj es. Soo, wie haben waut. Wie brucken nich despairing. Wie brucken nich roaren, wäajen wie haben kjeene Hopninj. Wie haben eene Hopninj, un daut es aundasch aus waut de Welt haft. Soo, daut sajcht doa soo, wie sent von aule rom ons, woaren ons Trubbels un doonen ons bedrekjen, oba wie sent nich doawäajen vebrukt doawäajen. Varsch 10 sajcht, onse Kjarpa, dee doonen uk metlieden met waut Jesus, de Doot von Jesus. Un dan Varsch 15 sajcht daut, oba dit es aula fa ons goot. This is all for your benefit. Wäajen Gott siene Jnod deit mea un mea Menschen rieekjen derch dit. Varsch 16. Dit es en 2. Korinta Kapitel 4. Varsch 16 sajcht daut: "This is why we never give up. Though our bodies are dying, our spirits are being renewed every day." Dit es wäajen wie nie nich oppjäwen doonen, wäajen dise Hopninj, waut wie haben. Wan wie een Mensch begrowen doonen, wie doonen nich oppjäwen, wäajen wie han dit Läwen je Hopninj. Sajcht hia wada, though our bodies are dying, our spirits are renewed every day. Onse Kjarpa, dee vejeit, nich? Jieda Dach. Daut es waut miene wrinkles hia soo met je oppkomen doonen un wäajen waut miene Akjen hia soo met je schienen deit, ooda hia soo. Jieda Joa, daut et emma wieda, emma wieda. Wäajen onse Kjarpa vejeit. Oba de Hopninj, waut wie han en Christus, daut woat nie, jieda Dach. Onse Jeist, waut wie en ons bennen han, onse Seel, woat jieda Dach niea un niea. Daut es met onse Kjarpa woat ella, oba miene Seel, dee woat jinja un jinja. Daut es met je äwarauscht, nich? Oba daut es waut et es, wan wie en Jesus sent. Un Gott siene Jnod, dee deit daut. Varsch 17. For our present troubles are small and won't last very long. Onse Trubbels, waut wie vondoag han, dee sent kjlien un daut woat nich sea lang dieren. Soo, ekj deed metdeelen bie de Bejrafnis, aus Olivia äa Läwen, Olivia Klusen, wia 2 Doag oolt, aus see stoawen deed. Daut es krakjt soo aus ons Läwen. Ekj sie nu, weet nich woo oolt, 35 veleicht, oba daut es krakjt soo oolt aus Olivia, wan eena de gaunze Eewichkjeit nämen deit. Wan eena, wie kjennen daut nich vestonen, woo groot Eewichkjeit es, oba de Bibel sajcht emma wada, daut ons Läwen es mau bloos een poa handbreadths wide. Daut es een Haundbreet es, soo lang es ons Läwen hia. Soo ons Läwen es sea, sea kort. Un de Trubbels, waut wie nu han, sent sea, sea kjlien. Un dee woaren nich lang sennen. Yet they produce for us a glory that vastly outweighs them and will last forever. Dit es aula kjlien tjäajen de Eewichkjeit un de Fräd, waut wie woaren han lota. So we don't look at the troubles we see now, rather we fix our gaze on things that cannot be seen. Soo dit es wua mie Help met fälen deit. Wie aus Christen, wie han eene Hopninj, nich? Un dan, wie doonen onse Uagen vejäten von de Hopninj, dan kjikj wie bloos no onse Trubbels, un dan woa wie faust aun daut, nich? Oba aus Christen sajcht daut hia soo, wie doonen onse Uagen no Gott fixen. We fix our gaze on things that cannot be seen. Wie sent faust aun de Dinja, waut doa nich jeit to seenen. Nich aun dise irdische Dinja. For the things we see now will soon be gone, but the things we cannot see will last forever. De Dinja, waut wie nu seenen doonen, waut wie nu seenen kjennen, dee woaren nich sea lang mea sennen. Oba de Dinja, waut wie nich seenen kjennen, woaren fa Eewichkjeit sennen. Soo, Hudson Taylor es een Missionoa von ieescht emma, weet nich woo lang trigj, dee haft sea väl Chinesen to Gott jebrocht en China. Un daut wia sea väl Joaren lota, aus hee een Missionoa wia, wua hee lieren deed von Gott siene Jnod. Gott siene Jnod un Fräd. Un wie kjennen et seenen met de Breew, waut hee ea deed schriewen, un met woo hee een aundra Mensch wia lota, aus hee daut ieescht enwoaren deed, waut Gott siene Jnod un Fräd kunn doonen fa am. Hee haud een Breef jeschräwen to siene Sesta, un de Breef säd soo dit. Dee säd: "De Oabeit, waut ekj hia doo, es bloos väl mea aus waut ekj kaun doonen, aus waut ekj handlen kaun. Ekj sie responsible äwa soo väl Dinja, un daut es soo sea schwoa. De weight, de Wicht von daut aula es sea schwoa." Soo, hee rät doa bloos von, wan hee schriewen deed to siene Mama ooda to siene Sesta, woo sea hee strugglen deed met aul daut. Oba dan, mearere Joa lota, dan haud hee waut Nieet jefungen. Gott siene Jnod un Fräd. Hee säd: "Ea wia ekj blint, nu kaun ekj seenen. Aus Dinja soo sea schwoa wieren, nu sent dee leicht." Soo, dee haud noch een Breef jeschräwen. Hee säd, hee deed nu nich mea ne Fräd un ne Jnod sieekjen, oba hee deed bloos vereiwen en Gott siene Jnod un siene Fräd, waut hee aul jäwen deed. Hee säd, I'm no longer anxious about anything. Hee es nich mea anxious for anything. Hee säd, en de gaunz leichste Tiet von sien Läwen, wan Dinja leicht sent, dan fält am daut aun Gott siene Jnod. Un hee säd, wan Dinja gaunz schwoa sent, en de gaunz schwoaste Tiet, dan wia Gott siene Jnod jenuach. Dan wia Gott sien grace sufficient fa am. Un de Prädja, waut dit schriewen deed, waut dise Breew läsen deed, säd, daut de Menschen, waut rom dis Missionoa deeden met schaufen, dee säden, dee wia gaunz jeloten un stell un deed oba soo väl Dinja doonen fa Jesus. Dis Prädja, dee säd, daut hee wia gaunz aundasch aus dis Hudson Taylor. Hee säd, hee wuag sikj meist nich mol de Post no to seenen, wäajen doa wudd een Breef wada bennen sennen, wäajen somebody, waut de Help fälen deed, somebody wudd Jelt fälen, ooda doa wudd Heelunk fälen, ooda doa wudd wäa jestorwen. Hee wuag sikj nich de Post no seenen, wäajen aul dee schlajchte Dinja, aul dee Dinja, waut soo väl, too väl fa am wia. Soo jeit mie daut met, jo. Ekj weet nich, aus jie metfeelen kjennen, oba eenjemol dan jankat mie nich mol no mien Phone to kjikjen, wäajen ekj weet, daut ekj woa een poa missed calls han, ooda een poa WhatsApps, ooda een poa E-Mails, wua daut aun mie fälen deit. Un wan daut aul opp eemol komen deit, dan jleich ekj mien Phone bloos ut to switchen, dan somewhere unjalajen. Dis Prädja, hee säd, hee wia soo drock un soo anxious, daut hee kunn goanich en Gott siene Fräd schaufen. Am jinkj daut nich scheen. Hee schreef, daut Mister Taylor, Hudson Taylor, hee wia drock met Millionen Dinja. Un hee wia oba drock met 10 Dinja. Un hee kunn daut nich vedroagen. Soo hee fruach Hudson Taylor, okay, soo dit wia doch woll uk von deselwje Tiet. Hee fruach Hudson Taylor dan, woo deist du daut? Dan deed Hudson Taylor trigjschriewen, dise Fräd, von waut du räden deist, es mea aus bloos eene Gow fa mie. Daut es, ekj kaun nich doa onen, sajcht hee. Hee kunn nich de Oabeit doonen, waut hee deed, wan hee nich dise Fräd haud von Gott, waut de mea aus aul onse Vestentnis es. Un hee säd, daut hee dän sien Hoat un dän sien Mind hoolen. Hudson Taylor wia 60 Joa oolt un haud een grootet Jewicht un aul Dinja, waut hee responsible fa wia. Oba hee wia stell un calm un unruffled. Nuscht nich kunn dän moaken worrying. Hee deed vereiwen en Gott siene Jnod. Un Gott siene Jnod jeft ons de Krauft, toom läwen un toom doonen un to handlen, waut emma daut es, waut wie kjrieen em Läwen. Johanes 15, doa rät daut von abiding in him. Johanes 15:5 sajcht, daut onen mie kjenn jie nuscht doonen. Soo, ekj well een kjlien bät seenen, dit, een illustration to doonen, waut Gott siene Jnod es, waut mie een Deel jeholpen haft von ieescht emma. Ekj jleew, mieeschte von ons kjanen, waut dit es, nich? Dit es, waut wie brucken toom breesen. Ooda schaufen. Un soo, bloos toom daut Biespel, toom daut mea kloara moaken, waut Gott siene Jnod deit fa ons. Wan wie bloos fa een Biespel nämen, daut Gott es eene Haunt. Fa dit Biespel. Eene Haunt es dit, oba du kaust Gott nich seenen, nich? Soo, du kaust dise Haunt nich seenen. Soo, ekj weet nich, woo ekj daut saul doonen, daut du de Haunt nich seenen kaust, oba anyway, es dit, du kaust miene Haunt nich seenen. Wie kjennen Gott nich seenen. Oba dise Haunt, dee kaun aules doonen. Dee kaun Dinja opphäwen, dee kaun Dinja kniepen, dee kaun klautschen, dee kaun squeezen, dee kaun waut emma doonen. Dise Haunt, dee kaun aules doonen, nich? Daut stemt soo wiet noch, nich? Gott kaun aules doonen. Oba du kaust dise Haunt nich seenen. I guess waut dise Haunt uk kaun doonen, kaun uk boxen, nich? Oba dee kaun uk comforting. Dit es een Hauntschoh. Dit sie wie. Dit es noch nich sea schwiensch, oba wie sent schwiensche Hauntschoh. Ekj haud veleicht sullt een schwiensche Hauntschoh kjrieen, oba ekj kjrieech bloos een niee. Dit sie wie. Dis Hauntschoh, to waut jeit et to brucken? Onen Haunt. Lot mol seenen. Soo, dis Haunt, dee helt de Hauntschoh nu. Dis Haunt es Gott. Dis Hauntschoh sie wie. Soo, lot mol seenen, woo wiet dis Hauntschoh kjemt. Oh, nich sea wiet. Lot mol seenen, aus dee stonen bliewen kaun. No, kaun nich stonen bliewen. Dis Hauntschoh es to nuscht to brucken. Onen Haunt. Soo, dis Haunt, dee es hia nu onen Hauntschoh. Wie kjennen de Haunt nich seenen, wie kjennen Gott nich seenen. Soo, es dit, sitt daut een bät, nich? Soo, Johnny, kaust du dis Haunt seenen? Nä? Waut deit dis Haunt doonen? Nuscht? Dee deit waut doonen. Dee wiest no die. Kaust du nich seenen? Okay. Ruben, dis Haunt, dee wiest, du saust hia hankomen. Kaust du daut seenen? Kaust du nich seenen? Okay. Dit sie wie onen Gott, nich? Gott siene Jnod jeft ons de Krauft, toom fa Gott läwen. Wie sent jemoakt en Gott sien Image, nich? Wie sent en dän siene Jlikjnis jemoakt. Ekj weet nich, woo jie daut opp Dietsch sajen, but we're made in his likeness. Soo, dit haft fief Finjasch, dit haft fief Finjasch. Wie sent en Gott siene Jlikjnis jemoakt. Oba onen Haunt sie wie to nuscht to brucken. Soo, woo doo wie daut dan? Dit es een schwiensche Hauntschoh. Dit sie ekj, 2017, ooda wann emma. Un mie fält daut aun Gott, wäajen ekj kaun nich mien Läwen läwen, soo aus daut jehieren deit. Daut felt bloos rauf. Un ekj sie schwiensch. Un ekj proow un ekj proow, un daut schauft nich. Un ekj bäd, daut Gott woat en mien Läwen nenkomen. Sien Jeist woat en mie bennen wonen, daut ekj daut Läwen läwen kaun, waut ekj saul. Soo, ekj froag am, dee saul en mie nenkomen, oba daut schauft nich. Doa es kjeen Rum hia bennen. Soo, doa sent doll Dinja, waut ekj ieescht mott met dealen un äwajäwen un rein jemoakt woaren, ea doa Rum es, daut Gott kaun en mie bennen schaufen. Daut kaun Drockheit sennen, nich Tiet han fa am, nich? Daut kaun Sind sennen, vestoakne Sind, waut doa kjeena weeten deit. Daut es weens waut daut wia fa mie. Oba wan wie ons ladich moaken doonen un Gott siene Jnod nu froagen doonen, dan felt hee ons. Soo es dit. Dit reine Hauntschoh, waut doa gaunz rein es, es Jesus. Hee deed ons dit fa een Biespel jäwen. Jesus wia onen Spot, onen Sind, nich? Un Gott deed en am bennen schaufen. Hee deed aules doonen, waut Gott wull am han, hee sull doonen. En Johanes, äwa un äwa sajcht hee: "Ekj doo nuscht onen Gott. Ekj doo nuscht nich sajen onen Gott. Ekj doo nuscht nich doonen onen Gott." Hee deed gaunz en Gott sien Wellen bennen wonen. Krakjt soo loten brucken, aus waut Gott am well loten brucken. Un hee wia perfekt. Hee wia gaunz ladich un doawäajen wia doa Rum, toom daut Gott kunn am voll moaken un doonen waut doa fälen deed. Soo nu, Johnny, waut deit dise Haunt doonen? Dee wiest no die. Du kaust daut seenen. Wäajen doa sent Menschen rom die, dee sent voll Gott siene Jnod, un Gott deit sikj wiesen derch Menschen. Ruben, waut deit dise Haunt nu doonen? Jo, dee sajcht, du saust komen. Gott brukt Menschen rom ons, waut doa voll sent von am un ladich von sikj selfst, toom siene Leew wiesen un siene Jnod wiesen un siene Fräd wiesen. Oba woo needich es daut, daut wie dit loten rutnämen, nich? Wan eena een Haunschenstutz jebrukt haft, especially toom breesen, un eena dee neu jebrukt haft, dan woat de Haunsch heet. Un waut deit et dan to de Haunsch? Woat sea stiew, nich? Daut felt mie lota bie. Dee woat sea stiew, un wan du dän Haunsch auntrakjen deist, dan kaust du nich mea diene Finja bieejen, nich? Dan kaust bloos daut dit. Oba du kaust nich schaufen, soo aus daut jehieren deit, wäajen de Finja sent gaunz stiew jeworden. Wie motten uk oppaussen, wan wie no Gott siene Jnod froagen doonen un sien Heilja Jeist un toom ons nenn schaufen, daut wie wellich sent toom bieejen. Daut wie loten Gott en ons schaufen, nich, well, ekj well nich soo aus mien Läwen aunkomen, oba weetst waut, wie wellen bloos no Kjoakj foaren. You know, wie wellen, daut es soo wiet ekj wellich sie toom gonen, daut schauft nich soo daut. Wie motten ons loten, wie motten deemootich sennen, ons ladich moaken, un wie motten ons schwak moaken, soo daut Gott siene Krauft wiesen kaun. Daut haft mie jeholpen, met je to vestonen, woo Gott siene Jnod schaufen deit. Soo, onen Gott siene Jnod kjenn wie nuscht doonen. Onen Gott kjenn wie nuscht doonen. Wie motten am en ons bennen han. Soo ekj, soo ekj ella woaren doo, ekj hop, ekj kaun daut dolla un dolla bejriepen. Wäajen ekj weet daut aul, woo daut schaufen deit. I mean, wäajen soo groot aus mien Vestaunt es, vesto ekj daut weens een bät, woo daut schaufen deit. Un daut schauft emma soo, wan ekj daut läachste sie, mie es gaunz bedrekjt es met Trubbels, daut es, wan ekj mie hanjäwen doo. Soo es daut. I don't know. Ekj wensch, daut wia aundasch, nich? Ekj wensch, wie wudden bloos emma kjennen, un wie sellen uk kjennen, soo aus Jesus, emma reed sennen, om Gott ons loten gaunz brucken, soo aus daut fälen deit. Oba wan Dinja ieescht scheen gonen, wan du ieescht nich mea doot es fa een Stootje en mien Läwen, nich mea krank es fa een Stootje en mien Läwen, nich mea Trubbels sent fa een Stootje, oh, dan boolt dan woa ekj met stiew, dan woa ekj met, jo, denkj ekj met soo, Dinja jeit scheen, ekj hab nich gaunz soo väl Tiet, ekj woa drock, un ekj hab nich gaunz soo väl Tiet fa Jesus mea. Un dan opp eemol dan mott Gott mie wada vedeemootjen, daut mie daut wada aun am halpen fälen deit. Ekj jleew, Hudson Taylor, de Missionoa, un Paulus, dee kunnen daut sea fein vestonen. Paulus, hee sajcht een Varsch, waut ekj sea jleichen doo. 2. Korinta 12, Varsch 9, wua wie met daut opphieren. Soo, ea dit Varsch, doa rät hee von daut Jesus, daut hee un Gott haft am een Spekja jejäft. Un daut, wie weeten nich mea, waut daut Spekja es. I mean, Menschen haben veschiedne Ideas, waut daut meent daut. Oba hee sajcht, Gott haft am een Spekja jejäft, toom halpen, daut hee nich woat proud woaren, stolt woaren. Ekj weet nich mea, waut de rajchte Wuat es doafäa. Daut hee nich woat proud woaren. Un hee haft dreemol jefroacht, daut Gott wudd daut Spekja fuatnämen. Un jiedet Mol haft Gott nä jesajcht. Un dan, Varsch 9 sajcht daut: "But he said to me, 'My grace is sufficient for you. My power is made perfect in weakness.'" Soo hee sajcht: "Miene Jnod es jenuach fa die. Daut meent nich, daut doa weinich Jnod es. Daut meent nich, daut doa väl Jnod es. Oba wan wie mol denkjen, waut daut meent, daut meent, daut es jenuach fa die. Doa woat emma jenuach Jnod sennen. Oba veleicht mol bloos soo väl aus waut wie aunnämen doonen, nich? Bloos soo väl aus waut wie loten doonen. Nu, waut sajcht daut, de tweede Poat? Miene Krauft es perfekt jemoakt, wan du schwak best. Miene Krauft es daut baste, wan du schwak best. Wuawäajen es daut? Daut es een bät een Rätsel, nich? Daut es schwoa fa ons, ons schwak moaken. Un ekj jleew nich, daut daut meent schwak un bloos wie sent schlaup un doonen nuscht, nich? Daut meent bloos, daut wie loten ons brucken. Daut wie weeten, daut met mie selfst kaun ekj nuscht doonen un mie fält daut jieda Dach aun Gott. Dan deit hee schaufen. Soo lang aus ekj proowen doo, mie selfst opptohoolen un schaufen doo un schaufen doo, soo aus dit, dan woat Gott ons loten proowen, loten proowen, waut wie aun jeschloten doonen. Soo, ekj hop, aus ekj ella woaren doo, daut ekj kaun aun dit dolla un dolla jieda Dach aun denkjen. Un dolla un dolla jieda Dach mie selfst ladich moaken, daut hee kaun sien Poat doonen en mie. Soo, dit Jnod es fa ons aula. Doa es jenuach. Wie sent met Jesus de Fesch en de Mäa, nich? Wie sent een kjlienet Feschkje en de Mäa. Un waut wie jieda Dach doonen es, oh, ekj weet nich, nä, aus doa woat jenuach Wota sennen fa mie. Mie darscht haft un ekj feel mie soo, ekj woa noch fa emma läwen un ekj weet nich, nä, aus doa woat jenuach Wota sennen fa mie. Un Gott siene Jnod es väl mea aus de Wota es en de Mäa. Oba wie läwen ons Läwen soo, well, ekj mott fa mie sorjen, ekj mott noch Jelt toop sieekjen, ekj mott miene health toop sieekjen. Ekj mott aul dise Dinja doonen, toom mie secure moaken, toom fa ons selfst hoolen. Oba Gott siene Jnod es jenuach fa ons. Doa woat emma jenuach sennen. Daut es aules, waut ons fält to weeten, es daut Gott siene Jnod es jenuach. Daut es eene Hopninj, waut wie haben. Soo, du hast, de Jnod es doa fa ons aula. En Hebräa 4:16 sajcht daut, wie kjennen met confidence, met Vetruen no dän Troon komen, wua de Jnod es. That we may receive mercy and find grace to help in time of need. Doa sie ekj dankboa fa. Un daut es mien Jebäd fa ons, fa mie selfst un fa junt aula, daut wie kjennen en daut Fräd läwen, waut doa es. Wie motten daut jleewen. Eent von de gaunz schwoaste Dinja fa ons aus Christen es actually no de promises horchen, waut hia bennen sent, un dan daut actually jleewen. Daut es een kjlienet Kjint. Daut es schwoa fa ons. Lot ons bäden. Gott, dankscheen fa de Jnod, waut du ons jäwen deist. Dankscheen fa de Fräd, waut du ons jäwen deist. Ekj bäd fa jieda een hia, waut derch eene schwoare Tiet jeit, dise Wäakj ooda dise Joa, waut emma daut es, daut dee wudden kjennen bat doa komen, wua see die kjennen daut aula äwajäwen, de Sorjen un de Dinja, äwa waut wie ons schwoa moaken doonen, daut wie kjennen diene Harlichkjeit seenen derch daut, diene Krauft seenen derch daut, wan wie daut äwa to die jäwen doonen. Halp ons daut to doonen, daut wie deemootich sent, daut wie daut äwajäwen doonen, un daut wie kjennen derch daut noda un mea von die lieren. Dit bäd wie en dienen Nomen. Amen. Dankscheen fa daut Wuat metdeelen. Gott haft vondoag zemorjes to mie jerät. Un ekj well een poa Dinja metdeelen, kaun auf some Jedanken, waut mie derchgonen deeden un väl wieet sent. Gott siene Jnod, daut es something, waut ekj ieescht aul säd, daut wie dankboa sent. Un ekj jleich, soo aus Willi daut sajen deed, soo aus daut doa jeschräwen, von waut hee doa läsen deed, es daut Grace, Jnod, daut es Jesus. Jesus es Jnod. Soo, wie kjennen dee twee Dinja nich uteneen nämen. Wie denkjen met väle Dinja emma soo, wie haben daut veschiedne Dinja, nich? Daut es Jnod un daut es Jesus un daut es Gott un soo waut, oba Gott es Jesus, Jesus es Gott, Jesus es Jnod, Jesus es Leew, Jesus es, soo, Jesus es aul dise Dinja. Un Gott haft ons Jesus jejäft, soo doa sie ekj dankboa fäa. Un dankscheen fa ons, daut wie nu wada nie moaken. Un onse Trubbels, even though dee soo groot späaren, soo aus de Paulus to sajen deed, dee sent kjlien, wan eena daut nu denkjen deit no Eewichkjeit. Soo, Paul deed ons toroden en de Schreft hia, daut onse Uagen no Gott dreien un no de Eewichkjeit. Un daut es wua wie daut finjen. Un daut Jnod jenuach es fa ons. Daut Gott daut haft ons soo väl jejäft, daut daut woat emma jenuach sennen fa ons, daut es soo väl wieet. Un mien Jebäd es, daut wie aula woaren kjennen freiwen, resting, en de Jnod un en de Fräd, waut Gott ons jäwen deit. Gott haft ons daut jejäft. Daut es een Gift. Waut doo wie met een Gift? Daut kjenn wie nämen, ooda wie kjennen daut wua han saten, un wie kjennen doavon vejäten. Mien Jebäd es, daut jie daut woaren nämen. Nämt daut met junt, aus jie nu gonen un aus jie derch de Wäakj gonen, denkjt aun dise Dinja. Paul, waut dän Breef jeschräwen haud hia en de Bibel, wia een Mensch, krakjt soo aus ekj un du. Hudson Taylor, de Missionoa, dee wia een Mensch, krakjt soo aus ekj un du. Dee kjeem to een Point en äa Läwen, wua dee kunn en dise Fräd gaunz jeruich läwen. Un soo, wan dee kjennen, dan kjenn wie uk, wiels Gott haft waut to ons aula jejäft. Soo, daut es mien Jebäd fa junt. Hat eene goode Wäakj. Jie sent entloten.